Ni hindi ya icera ria munini wa president niwe Profesa Kithure Kindiki kaunti-ini ya Kilifi hindi ya uthurimi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kindiki hamwe na atongoria thirikari-ini magiukirira mũng'ethanĩro makiuga makoretwo makiendekithia ũteti wa ukabila na rumena. Kuna watu wanazurura Kenya hii wakiangaisha wananchi na maneno ya ukabila na maneno ya kukejeli wengine, na mimi nataka niseme hivi: tumekuja hapa barabara, maji, stima, uvuvi, mambo ya maendeleo. Wale wengine ukiwaona hapa ni mambo ya one term, ni mambo ya kasongo, ni mambo ya sijui ukabila. Na rais wetu, mimi nataka nimwambie, mkiwa na fireman deputy president, wachaneni na hawa watu wa maneno, tuachieni hawa watu wa mdomo. Sisi vijana tu deal na wao, nyinyi endeni mukafanye kazi. Kahinda-ini okau atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ makioneka kũhũrĩra Kindiki ndebe ũthii na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩake kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Tunataka kutamka bila tashwishi yoyote, bila kubahatisha, yule ambaye ni deputy president wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki, na yule atakayebaki kuwa deputy president wa Kenya 2027 ni Kithure Kindiki. Sisi tunataka kukuhakikishia kama viongozi wa Pwani kwamba tutatembea na wewe, na 2027 wewe ndio naibu wa rais wetu, na 2032 Mwenyezi Mungu akisaidia, inshallah wewe utakuwa president of the Republic of Kenya. Atongoria aya no mateteire mutongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ njokanĩrĩro yake ya mĩario na ng'ethanĩri yake, makiuga mũng'ethanĩro nĩguo ũkoretwo ũkĩruma mutongoria wa bũrũri. Ukisikia Matiang'i amerusha, na wewe rusha. Ukisikia yule Wamalu amerusha, na wewe rusha. Ukisikia yule Watermelon amerusha, na wewe rusha. Na ukisikia yule mwingine wa Munyoro amerusha, na wewe rusha. Kahinda-ini okau atongoria aya makiuga meguthii na mbere na kunyita mbaru president, makiuga wira wake ni wikuranĩire. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi, UDA and ODM will continue working together into the future because we have been brought together by our leaders. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, niĩ njĩtagwo Francis Madi.